Nyob zoo os. Hnub no ces peb rov qab tuaj thaij movie dua na, tab sis hnub no ces peb tuaj ib tug maum o los txiv o na, peb tug o noj. Hnub no peb rov qab tuaj thaij movie na. Hnub no Phaj Ej yog Ej Teeb, Phaj Ej tuaj laib tseem tuaj tseem os, hnub no Phaj Ej puas sab os? Lawv tias tub nkeeg tsis tau os noj. Rau qhov tias os muaj plaub xi nyam ntaum dhau, muaj plaub ntaum dhau. Txog ib tug ncauj twg mam lauj Yaj Kuam yog. Hnub no ces peb tuaj thaij movie na, hnub no ces muaj sij hawm ces rov qab tau tuaj ua movie dua, lawm ntev kawg nkaus lawm tsis paub tias puas tau tsawg hnub lawm tab sis mas raws li raws li txiv ncauj xwb mas ntshe twb yuav muaj li ob thiv no tib teeb yom. Twb yuav laib ob thiv no peb tsis laib tuaj ua ke lawm, nco cov phooj cov ywg tshaj plaws li. Tshaj plaws ces yog ua nco cov pluas su uas peb sawv daws tuaj noj ua ke. Yog peb tsis tau noj su ua ke ntev los, kuv ho nej no kuv hoob xwm tau ob vij, kuv hoob xwm tau tias kuv tau ib hlis os laib tuaj. Zoo siab kawg hnub no peb rov qab tau sib ntsib os, nej ho sawv sawv caum caum peb ua su noj thiab peb ua movie hnub no thiab na, kuv xav tias ntev mas rov qab tau sib ntsib lom zem xwb xwb. Yog hnub no niam Vam Khwb Yau, nkaj no hnub niam Vam Khwb Yau zoo nkauj xwb lawm. Nej xav pom niam Vam Khwb Yau tus tseem ces yog no, kuv twb tsis tau pom, twb tsis paub thiab. Kuv tsis tau nrog koj tham, twb tsis paub koj thiab. Zoo zoo nkauj. Yog lawv nug nug hauv YouTube na, teeb yog txhais daim na los nug li yog. Hais tias niam Vam Khwb Yau mas ntxim hlub tshaj plaws no. Niam Vam Khwb Yau, hnub no Fab ua poj nrheeb niam, Fab thiaj teev laus plaws. Fab koj kov rau saud mas. Kaum yim tw rau saud coj me ntag koj thiaj ces kheev tshaj plaws li os. Tseem muab cov niag ib coj los kos kom nws muaj cov niag kab, kab los kab txoom thiab mas tshaj plaws. Tshaj plaws li, khwb niam tshaj plaws. Hnub no tuaj xab dees nas na, ua nas nkauj noog thiab sis nab thiab nrheeb thiab lawv. Hnub no ces Fab tau ua nrheeb niam, txhua txhua hnub tau nas ej thiab tau ua lawv cov ntxhais. Tab sis hnub no ces tau ua lawv niam, teev laus plaws. Xab phaj thaum teev neeg laus zoo li no. Tsis zoo li tus nag hmo peb tuaj mus thaij duab. Txawv tus nag hmo deb heev na. Hnub no ho sawv rau peb tas qees. Koj tuaj ua niam los koj tuaj ua phej mom na? Khwb phej mom. Hnub no peb rov qab tuaj movie tab sis hnub no ces kuv laib tsis tau txog kuv tsham li los ua su. Tsham ces phem los no rau os na. Tau txog kuv tsham ces laib los ua su na. Es sis ne, puas tas kuv pom koj tso ib qho video, koj puas txawj muab qhov ua mob wb lub dua nti lawv lwv os, muab lub dua nti kawg os. Koj muab lub dua nti lawv lwv kom koj pom lub dua nti lawv, koj muab koj ib lub los tso wb los tau, rau qhov tias ib yam li koj nkauj tsis yog wb txoj yog tau concert no ces yog wb tus YouTube no tsis yog wb txoj concert tus YouTube ces Xav kiag ntag. Kom nws muab tso lwm lub xiam los mas. Ib yam li muab, no kiag wb lub nti koj twb pom thiab, koj tus se los thiab. Nws se rau tus mas. Ib yam li tias twb pom kiag, no kiag wb txoj nkauj ntawd kiag es wb ua los mus. Tab sis ua tsoom phooj ywg txoj nkauj nrhee tsham lawm, nkauj nrhee yuav mus muab nkauj nrhee lawm na. Nej mam npaj siab tos saib tam niam ntxawg tshooj ntxim thiab channel yuav pom mus nkauj nrhee sib ntaus na. Ok, bye bye. No tuaj ua nkauj nrhee nkauj nrhee. No no ces yus lam khwb ua nrhee na. Niam ntxawg ua nkauj nog. Cov movie los movie na, cov ua noj los tab tom ua noj heev thiab. Kuv tab tom tshais yuav kheev los no, os qaib os na. Tsis khoom hais lus li. Tab tom tshais cov no na, tshais cov no kheev los os qaib os na. Kuv hais ob peb lo lus rau kuv cov phooj noj mis, nrhee mis. Tas los daj rhuv, koj yog ua koj ua los. Tsis npaj tias tes rau nws mas sab yom. Nyob zoo, hnub no peb tuaj thaij nam na, peb tuaj thaij nam tshiab na. Hnub no koj ua tus dab tsi na? Hnub no kuv tuaj ua kuv txiv. Ua nrhee txiv, ua noj txiv os. Ua ob tug. Ua es dab tsi? Noj txiv, noj ib. Tsam dub koj kho los yog nws lawv kho na? Koj kho xwb los? Koj siv lub es ntawd kho lub zoo kawg lawm. Koj tsis tas siv qhov kho. Tej tias koj tsis paub ua no ne, cas koj paub ua. Hais ua. Peb ua noj kawg, ntev. Tsis tshua Tsuab maj cai xis. No yog tsis tau loj txaus xwb yom, los yeej yog thwb me. Thwb me. Thwb no thwb me. Thwb loj no, loj. Noog heev luaj na. Nas no noog heev os. Tam sim no ces peb los noj mov na, thaij nej, cov thaij. Tsa nyob tom no cas. Noj kawg los sis thaij nej zos. Cov phooj ywg. No qab tuaj thaij na, tam no peb los noj su, cov no tshaib plab kawg li tam no. Tsawg moos a? Ua cas nej ua taws thiab os? Es taws thiab Laj Yoov los? Yog tsis tau paub dua thiab. Tshaj yuav kawm. Pas tab nej muab cov thiab coj tso ntawd uas tsis xav tias ntshe nej ua dab tsi. Ntau siab dhau, cov kav kav no kuv ces tsis paub hais li. Tus kav kav los xyov nws khiav nws lub qhov twg. Kav kav ces xav kom tsaug zog. Ib ob peb. Ob niam tub. Koj niam, saib xob, xob hais tias Tau peb tab tom peb thaij nam na. Tshav no qab ncaws Hmoob. Nam qab ncaws Hmoob tshav no. Thaij nam nkauj nog thiab nrheev. Ob tug no mas sib txeeb hluas nkauj ob tug no. Sib txeeb hluas nkauj, sib txeeb hluas nkauj tes. Neb paub tias kuv thaij nam na, tab sis mas tooj pom. Tsheej Yim os, kuv thaij clip os, tsis paub los? Kuv thaij clip os, ib chim ces muaj neeg pom. Hnub no tuaj thaij nam rau niam Vam Ntxawg na. Tab sis Maiv Tooj nyob no thaij clip sis Maiv Tooj pom ces yog tsis paub paub, paub tias thaij clip tab sis Maiv Tooj pom ces yog kuv mas tej zaum tsis ua cas, yog Tsheej Yim mas. Koj paub tias ntxov lig los yeej yuav yuav na, ces yuav ntxov zoo xwb na. Li ntawd. Tam sim no ces peb twb thaij nam na, hnub no ces peb hnav khaub ncaws Hmoob no thaij, peb thaij lub nam nkauj nog thiab sim nab na. Es nej pab caum caum peb thiab os, lub nam no yog peb ua rau wb A Mis tshooj YouTube hu cas ne? Ntxim Siab Channel. Ntxim Siab Channel na, nej pab mus caum caum saib peb thiab os. Tam sim no ces peb twb thaij, kuv twb thaij, kuv tshav tag na, twb hloov ua ncas, noj qaub. Qab tiag. Los peb noj kiag ib tsoom phooj ywg, tam no ces kom noj qaub. Los peb noj kiag ib tsoom phooj ywg. Qab tiag tiag. Tam no twb thaij kuv tshav tag ces kuv los hloov khaub ncaws kuv los noj qaub tos lawv thaij. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Ua xob. Qhov txob loj thiab no. Qab tiag tiag, sov tiag tiag. Noj kuj qab tiag tiag. Ces kuv yuav pais thaij movie lawm, ces peb los sib ntsib no, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, bye bye.